Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 14 tarík, 5 mac, 2025, buidbaror hóboror mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolor. 24 Mog bagi er gereftar, 15 zon massóiya Rohingyare Busidong cóorot mazé. Janta militerir sorkaror hawai jaházor hámela, Rasidong cóorot mazé pablik ókkolor beca beci luksan. Fortified Writers India sorkare bola zuri goríyore Rohingyare decóttu bair gorí dedde inore bondo goríbar. Amerikar President Donald Trump or visit Saudi Arab. Hóboror kúlasa. 24 Mog bagi AA ye Busidong cóorot Pundaping Rohingya farat mazé tákiya 15 zon zetará niki mas ókkol saiyóre ítarar femilire homossom zane basi táke fán eddur hána ókkol toiyari goríyore dede héndilla 15 zon maincóre 24 Mog bagi AA ye gereftar goijjé. E massóiya ítarar torfóttun yar age 24 Mog bagi AA torfóttun ehón honó hasor mona diya nollai massóiyare kessú tiya hamaiyóre femilire solaibollai massaibollai 24 Mog bagi AA torfóttun ejazot loileyó asemblit mazé 24 Mog bagi AA ye ítarare dóriyore nizaiyóre 24 Mog bagi AA 7 nombor checkingor mazé nizaiyóre bondi gorí raikké buli hoiyóre hoiyóre ehón 24 Mog bagi AA r kobzar bútore asé de town ókkolor inor bútore homa diya oinno zat ókkol, hás goríyore er bútore Rohingya zetará niki duk tokolif goríyore dua solibollai saádde ítarare 24 Mog bagi AA r torfóttun héndilla sari mikkáttu bondo gorí diyóre raikké buliyóre hoiyé, héndilla aró er bútore beca beci zulum ottasar goríyore aiyér buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Janta militeri sorkare Arakan state or Rasidong cóorot mazé ze cóorgán niki ehón 24 Mog bagi AA r kobzat mazé ede aiyóre hawai jaházor hámela goríyore Tuyawi farat mazé hawai jaházor hámela gorónor zoriya 13 zon behusuri manúic mori giyói, 20 zonor uore beca beci zohóm háiye, héndilla 10cán góror uore e hawai jaházor hámela goijjé de endin foriyóre gór indin beca beci luksan ói giyói buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Héndilla zohóm háiye de ede bútore beca beci gura fuain héndilla maiyafuain ó asé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé de yó asé. Héndilla zetará basi asé beca beci zohóm háiyore ítarare ehón Dhakor gura zara hospital ókkol asé de inor mazé dabai ocúd goríyore zar buli hoiyóre yó lekíyore aiccé de yó asé. Héndilla Tuyawi fara hoódde yíanot Rasidongor yíanot mazé beca beci sára manúic ókkol Saituwe tún Rasidongottún héndilla Punajuwettún aiyóre tán loiyé de ekkán zaga boiyóre hoiyóre aiccé de asé. Héndilla zaga inor mazé zai zaiyóre janta militeri sorkare hawai jaházor hámela goríyore zadde ennan international human right or violation goríyore zadde buli hoiyóre hoiyóre aiccé de yó asé. Fortified Right or torfóttun Indiat mazé asé de 40,000or uore Rohingyare, ede bútore 18,000or uore Rohingya ókkol zetará niki UNHCR or kard faiyé de manúic, ítarare hás goríyore Indiar New Delhi cóorot mazé asé de ítarare dóri dóriyore Bormar mazé ehón beca beci civil war ókkol soledde hálotor mazé bola zuri goríyore gereftar goríyore ikká fargarai dedde enna e tosara zulum háiye de manúic inor zulumor uore aró zulum goríyore zarfán óiye buli hoiyóre Fortified Right or torfóttun India sorkarore aros goríyore héndilla aró hás goríyore Rohingya ókkolore Indiat mazé gereftar gorí goríyore héndilla kissú Bangladecot ar kissú Bormar mazé fargarai dedde inin bondo goríbollai hás goríyore Fortified Right or torfóttun India sorkarore aros goríyore giyé. Héndilla Indiar decót de ennan Convention of Refugee 1915 ot mazé signature no goré de ekkán dec óileyo héndilla insán hísafe insánor hókore ar insánore zulum ottasar goré de entún zulum ottasar no goríyore basi tákon sa buli hoiyóre Fortified Right ot India sorkarore hoiyóre aiccé. Amerikar President Donald Trump ar Tesla kumpanir CEO Elon Musk loiyóre Saudi Arobot visit goijjé dé íbar máze Saudi Arobor King Mohammed bin loiyóre dola óiyore hás goríyore Middle East ot máze ze loraigín soler ínin bondó goríballai aró hás goríyore Donald Trump or torfóttu Palestinian hoddé ennan ekkán state buli hoiyóre bana zaibo buli hoiyóre elan goijjé dé yíanor uore ítara secret báfe mocuwara yó gorí giyé dé asé. Yíanor uore hás goríyore Palestinor ambassador Bangladecót máze asé dé Yusuf or torfóttu Donald Trump ore beca beci cúkuriya zanaiyé, zennán niki Donald Trump e ekkán Palestinian state buli hoiyóre recognize goríyore zaibollai Saudi Arobot, Qatarot, UAE t máze, héndilla Turkit máze, héndilla entún abar Israelot ó visit gorít fare dé ei Middle East or mamala ennanore faisala goríyore zaibollai kucíc goríyore zadde yíanot máze. Héndilla aró íbattún hoiyóre giyé dé ei Israel ar Palestinor zennán mamala asé ennán faisala goríyore zaite main óilde Amerika. Amerikaye zodiyore saádde óile ennanore faisala gorí félait fare buli hoiyóre yó hoiyóre giyé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.